Биз 8 мартда малкъар халкъны зор бла къалай тюрлю кёчюргенлерини юсюнден айтырыкъбыз. Мен бусагъатда окъурукъ хапарны «Зорлукъ» деген китапдан алгъанма. Кёчюрюлюп, халкъ элледен чыкъгъандан сора, анда малла орунларыны эшиклери ачылмай, кёпге дери тургъан элле. Саууллукъ ийнекле джелинлери къызып, амалсыз болуй элле. Итле иелерин аман джолгъа элтген машиналаны ызларындан узакъгъа барып, арып къайтып, джилямукълары бара джатый элле. Орамлада, тыгъырыкълада аланы бир-бирлерини мыллыклары кёрюннгенле. Малла ёкюрген, макъыргъан тауушла солдатланы джюреклерине къайгъы кийиргеннге ушай эд. Болса да, къарыусуз къартланы, сабийлени, тиширыуланы хорлап, машиналагъа къуюп джибергенлерине ёхтемленнгенча, аланы кёбюсю джарыкъдыла. Танг иги атхынчы окъуна, ала ата юйлерине киргенча, киши халжарларына кирип, къойланы, тууарланы сайлап чыгъарып, жокку болуп, къадалып сойгъандыла. Тау ауузлада эрттенлик хауада шишлик ийис узакълагъа барый эд. Къазанланы тёгереклеринде НКВД-чы солдатла бла бирге кърал къоркъуусузлукъну органларында ишлегенле, киши къыйынындан жийиргенмеучю адамла жарыкъла хор этгендиле. Аланы бир-бирлери малкъарлы къартла неда уакъ сабийле, тиширыула юйюрлеринден айырылып, мында къалгъанча, аланы юйлерин къозгъай элле. Хар юйде хапчук чачылыпды, тёгюлюпдю. Ёзгени къой, солдатла бюгече тёшеклени, жастыкъланы окъуна къозгъагъан кёреме. Юй тюплери къуш тюкден толулла. Сауутла жерге тёгюлюп ууалыпдыла. Терезеледен акъгъан мияла сыныкъла къанычлени аякъ тюплеринде къыж-къыж этелле. Болса да, акъ тонлу, сауутланнган адамла аны сезмейле. Аланы бир-бирлери сюнгюлери бла тёшек, жастыкъ къалдырмай чачалла. Жаратхан затларына ие болалла. Юч акъ тон солдат къоншу юйню арбазында итни тохтаусуз ачы сынсыгъанын эшитип, ала аны таба тебирейле. Итни жаралары болгъан суналла. Бирлери кенгден окъуна атып, аны ёлтюрюрге умут этед. Алай нёгерлери: «Атма!» — дейдиле. Къарасала, ит къарт асланны ёлюгюню жанында тохтап, аны этегинден, женгинден тишлери бла тарта, иесин ёрге турурун излеп, сынсый эд. Солдатла алайгъа жууукълашыргъа, ёлюп жатхан къарт асланны юйюнден бир орта жашаулу адам чыгъад. Ол бу элли эд. Юсюнде чепкени, башында мухар бёркю, аякъларында гён чарыкълары. Ол арбазда солдатлагъа тюбейд. Аладан къоркъуп, юйню ити сынсый бир жанына кетди. «Бу иги адам эди, — дейди солдатлагъа гён чарыкълы, ёлюкню кёргюзте. — Беш жашы да аскерделле, аланы аналары уа былтыр ёлген эд. Аслан кеси уа къыяулу эди, къарыусуз, жангызлай жашагъанды». Къартны ёлюгюню къатында эки хапчук тюйюмчек атылып туруй элле. Ол элге келген къыйынлыкъны кётюралмай, босагъасындан тышына атлагъанлай, жюреги жарылып ёлгенди. Кимле эселе да, аны санларын тюзетип, кёзлерин жабып кетгенле. Узун сакъалы ёшюнюн жабыпды. Бу къууатлы адам ырахат жукълап тургъаннга ушайды. Гён чарыкълы эркек уруу джашларыны аскерде болгъанларын айтсам, солдатла мынга джан аурутурла деб ойлагъан эди. Алай ол уллу джангылыч эди. Солдатланы бири джастыкъ тышха тюйюлюб тургъан хапчукланы табаны бла урду. Асланны ити хырылдаб, аны юсюне чабды. Солдат автоматны ёрге тутуб, сампалына джабышды. Ит ёлюмден къоркъгъанча юй артха ташайды. «Ха, акъыллы ит кёреме», — дей солдат, автоматны быргъысын энишге айландырды. «Бар алай!» «О, бу а кимди?» — дей, аны нёгерлеринден бири тау таба аралыб тохтады. Бирсиле да ары къаралла. Ким эсе да, отунладан джюкленнген эшекни ызындан, сыртдан тигелеб келе эди. Солдатланы бири анга кёзюлдюреуюк бла къарады. Аны эллиледен бири болгъанын билди. «Къарачы, кимди?» — деб, кёзюлдюреуюгюн гён чарыкълыгъа узатды. Ол таудан эниб келгенни мычымай таныды. Асланны къызындан туугъан 13-14 джыллыкъ джашчыкъды, къошдан келеди, — деди ол. Сора бир кесек мычыб: «Эркин этсегиз, аны бла мен ёлюкню асырар эм», — деб тиледи. Солдатла бир-бирге къаралла. «Школ аллында алыкъа машина сакълаб тургъан малкъарлыла барла, — деди аладан бири. — Аладан алыб, къартлагъа къабыр къаздырырбыз. Сен а былайдан кет, ишинги эт». Аладан къоркъуб, гён чарыкълы алайдан мычымай къорады. Алайдан бир кесек узагъанлай, ол тау таба къарады. Юч-тёрт акъ тонлу солдат Асланны къызындан туугъан Мазанны алларына этиб, къолларын да артха тутдуруб, сюрюб келе элле. Мазанны эшеги уа, джюгю да бир джанына дженгиб, аны аудурама деб къоркъгъанча, тохтаб тура эди. Машиналагъа сыйынмай къалгъанла, малчы къошладан эндирилгенле эл школну арбазына джыйылыбдыла. Мазанны да ары ётдюрюб кетелле. Ол школгъа джетерге, алайгъа башы гетен бла джабылгъан машина келиб тохтайды. Андан тёгерекдеги больницаладан келтириб, къыйын ауруулу къартланы, саусуз сабийле аналаны тюшюрелле. Сабий джиляй-джиляй ёсер, къарт ынчхай-ынчхай ёлюр деб бош айтмайла. Къарыусуз къарт къатынланы бла къарт кишилени ауур ынчхагъанлары, сабийлени ачы къычырыкълары джюреклени талайла. Къолунда тюйюмчеги болгъан аны тешиб, саусузлагъа деб, джабыу чыгъарыб, джерге джаяды. Болмагъан юсюнден чепкенин къапталын тешиб бюклеб: «Мынга олтурчу, харип», — деб, саусузлагъа, къарыусузлагъа джан аурутады. Хар элде да хал былай болад. Бир-бир солдатла къой, тууар этле бишген къазанла тёгерегинде къаукъалакъ этелле. Мал кёзлери уа шишден, этден да джарлы халкъны кюбюрлерин, джыйгъыч тюплерин къозгъагъанны сайлайла. Ала таулуланы ёмюрледен бери джыйгъан, ата-бабадан къала келген затларын ала туруб, бир-бирден уялмайла. Джеталгъан тапханын алыб барад. Алтын, кюмюш керекле, бел баула, бууунлукъла, тюймеле, къамала, бычакъла, джюзюкле, таулуланы сыйлы кёрюб, кёбден бери сакълагъан затларыны барысын да кюбюрледен, кюбюрчекледен чыгъалла. Къолдан къолгъа ёте, атсыз, джуусуз болалла. Хар элден, хар райондан телефонограммала урулалла. Серовну телефону тохтаусуз зынгырдайды. Аны къулагъына: «Эльбрус районда операция джетишимли бошалды. Джаланда узакъ къошладагъы малчыла, больницадагъы саусузла къалгъалла. Мен сизге айтырча зат джокъду. Сегиз адам ёлгенди. Бешиси къарыусуз къарт адамла, ючюсю уа ауурлукълары болгъан тиширыулу элле. Къралны 105 джауун машиналагъа джюклеп ашыргъанбыз», — деген ёхтем ауаз эшитилед. «Мени районум сагъат 4-ге туугъан джуртну джауларындан тазаланнганд», — деп къычыра эди андан да джарыкъ ауаз бла майор Петров. Филатов да, Бзиава да бюгече бир минутха да таянмагъалла, бир секундха да кёз къысмагъалла. Болса да, бу ишни былай джетишимли баргъаны себепли, аланы кёллери джарыкъды. Сизни аламат планыгъызгъа кёре ишлей, НКВД-чыны махтаулу аскерлери ариу джерли Малкъарны къралны джауларындан джетишимли тазалагъалла. Сатхычланы арасында алагъа къажау сюелир адам чыкъмагъанды. Больницадагъы саусузла, бийик тауладагъы малчыла къалгъалла. Аланы къоратсакъ, ол а къыйын иш тюйюлдю. Биз сизни буйругъугъузну джетишимли толтуруп бошарыкъбыз, — деп Филатов Серовха телефон бла джойкъулланып сёлеше эди. Аперим, аперим, билеме сизни алай иги ишлеригизни, айтхан джангылыкъларынгы мычымай Бериягъа билдирейим, — деп эшитилди Берияны орунбасары генерал Серовну ауазы Филатовха. Филатов телефонну чолпусун джерине сала, Серовну кёлюне джетгенине къууанып, Бзиавагъа: «Алгъышлайма, СССР-ни НКВД-сы бла НКГБ-сы бизни ишибизге бек разылла, бийик багъа бичелле», — деди. «Ха, сау болсунла. Ата джуртну душманлары бла кюрешде биз мындан ары да кючюбюзню аямазбыз», — деди Бзиава, ёхтемленип. Болса да, ала бек иги биле элле: джыл санлары джетген малкъарлы эркек урууланы барысы да аскерде болгъанларын, ала халкъны тёртден бири болгъанын да. Бу сагъатда джерлеринде джашагъан малкъарлыла 37 мингден асламыракъдыла. Аланы 30 мингден кёбюсю уакъ сабийле, къарыусуз къартла эм сабийле тиширыулалла. Таулу халкъны ичинде аскерге бармай къалгъан эркек уруула битеу да 7 минг чакълы болуй элле. Ала кимле элле? Партия-совет органлада, НКВД-да, НКГБ-да ишлегенле, сабийликден бери къыяулула эм къарыусуз къартла. Башхача айтсакъ, малкъар элледе немецлилеге болушалыр, алагъа, къралгъа къоркъуу салыр кюч джокъ эди. Бу затланы барысы да къагъыт этилип, органлада ишлегенлеге белгили элле. Болса да, ала ётюрюк айтыугъа, джигер, огъурлу малкъар халкъны аманларгъа, къралны джауу деп дау бла кёчюрюрге бир-бирден уялмай элле. Алай, партия-совет къуллукъчула, немецлиле бизни джерибизни басханда, керекли къурау ишни бардыралмагъалла. Ёзгени къой, къралны бирси джерлериндеча, Къабарты-Малкъарда партизан отрядла окъуна кереклисича къуралмагъалла. Аллай ишле бардырырны орнуна бир-бир джууаплы адамла тау артына аугъалла. Дунияда джаны болгъан затланы барысы да, къурт, къумурсха, джаныуар, адам да, къыйынлыкъгъа тюшсе, джанын сакълар ючюн не да этед. Амалсыз болса, отха, джерге кирип, къаядан секирип, суугъа батып да кетед. Аллах джаны барны барысын да алай джаратханды. Аны ким да ангыларгъа керекди. Аны алайлыгъын къуллукъчула кеси джашауларында сынагъалла. Пленнге тюшгенсе, Кулакса, колхоз джашаугъа таза ниет тутмайса деб, кеслери къыргъанланы къалгъан-къулгъанлары, залимледен къоркъуб, джанларын алыб сыртха чыкъгъанда уа, алагъа бандитле деб атагъанла. Андан тышында, тау артына къачалмай къалгъан тюз ниетли адамланы да ала къара чёбге тюшюргендиле. Алайсыз да немислиле алай аз адамыбызны къырмагъан элле. Ол да кимлени хаталарындан болгъаны белгилиди. Халкъны айыбын башыбызгъа алабыз деб, къралны къой аягъынлай кемириб тургъанла кеси башларын, юйдегилерин, ахлуларын алыб кетгенле. Сабанчыла, малчыла, къурулушчула, сабийлеге билим берген адамла, аланы саулукъларына бакъгъан врачла, была барысы да сюрюу иесиз къалгъанча башсыз болуб къалгъанла. Аны хатасындан къарангы адамла кёб джерде абыннганла, сюрюшгендиле, этмез ишлерин этгендиле. Алай бла бир-бирини да ачытханла, кеслери да ачыгъанла. Бу хал бла хайырланыб, немецли фашистле халкъны иги адамларын аяусуз къыргъандыла. Биз кёчгюнчюлюкню сынагъан адамланы эсгериулерин окъусакъ, алагъа тынгыласакъ, ала асламында эрттенликде эртте солдатла келиб эшикни къакъгъан элле деб, аны эсгерелле, хапчукларын къалай тюрлю джыйгъанларын, эмда вагонлада къалай баргъанларын. Мен бу юзюкню бошдан алмагъанма. Ол къалай тюрлю баргъан эди, ол къара иш? Солдатла къалай тюрлю джюрюте элле кеслерин? Мен аны юсюнден айтыргъа сюйгеним. Сора дагъыда былайда республиканы таматалары, къралны таматалары да, ала да кёрюнелле. Ала бир-бирге къалай тюрлю сёлеше элле, къаллай телефонограммала иие элле бир-бирге. Аны да айтыргъа сюйгеним. Былайда кёб айтханны кереги джокъду. Биз джаланда бу кюнлени унутмагъанлай, энди быллай кюнле къайтыб келмезча, аны ючюн ишлерге керекбиз. Аны бусагъатда ёсе келген сабийлеге, джаш тёлюге айтыргъа, джетдирирге керекбиз. Къуру малкъарлы, къоншу халкъланы айтыб къоймагъанлай, энди битеу дунияда да быллай къыргъын, быллай бир тюрлю диннге, бир тюрлю законнга келишмеген ишле къайтарылыб келмесинле.